Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ cittasaṃvaro āyasmato Tirabhadassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Cittasaṃvaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho cittasaṃvaraṃ upasampādeyya āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ cittasaṃvaro āyasmato Tirabhaddassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Cittasaṃvaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Saṅgho cittasaṃvaraṃ upasampādeti āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati cittasaṃvarassa upasampadā āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ cittasaṃvaro āyasmato Tirabhaddassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Cittasaṃvaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Saṅgho cittasaṃvaraṃ upasampādeti āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati cittasaṃvarassa upasampadā āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ cittasaṃvaro āyasmato Tirabhaddassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Cittasaṃvaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Saṅgho cittasaṃvaraṃ upasampādeti āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati cittasaṃvarassa upasampadā āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampanno saṅghena cittasaṃvaro āyasmatā Tirabhaddena upajjhāyena, khamati saṅghassa tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi.